Merhabalar, ben Doktor Nazlı Güleç-Baca, protetik diş tedavisi uzmanıyım. Sizlere bugün horlama apareyi ya da uyku apnesi apareyi dediğimiz bir aparey hakkında bilgi vermek üzere burada bulunuyorum. Bu apareyin amacı uyur pozisyonda iken, yani yattığımız zaman yan veya geri halde yumuşak damağımızın sarkarak hava yolumuzu kapattığı, tamamen veya kısmi durumlarda bu yumuşak damağın bir aparey yardımı ile kaldırılmasına yardım etmemiz prensibine dayanır. Protezi gece kullanıyor hastalarımız ve bize rutin kontrollere geliyorlar. Bunun haricinde bizler tedavi protokolü olarak mutlaka egzersizle de bu durumu destekliyoruz. Hepinize mutlu günler dilerim.